Santos. Atu informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e iha Jináziu Munisipál Maliana nakonu ho bainaka sira ne'ebé partisipa iha semináriu Memória Koletiva husi Memória ba Esperansa ne'ebé sei realiza durante loron tolu. Atu hatene informasaun kle'an, akompaña nafatin transmisaun direta husi Televizaun Timor Post. Maluk sira, ida-ne'e mak situasaun atuál iha Jináziu Munisipál Maliana, ne'ebé daudaun ne'e nakonu ona ho partisipante sira mai partisipa iha memória koletiva husi Memória ba Esperansa. Turunan karena juga baru ribuan tahun, maka ada perbedaan gambar, tetapi tetap satu. Karena waktu Belanda masuk Sabah, itu tidak, tapi yang perlu sepakat, jadi itu, kita sampai kepala, juara dan paling kita tetap betul. Ogar ini datang, dia juga tombak, mak kita tadi ada di rumah adat. Di tangan saya. Nama sudah terbaca. Saya bawa tombak ini untuk menunjuk kepada semua rakyat jelata. Alin maun sira husi Lorosa'e, Papa Loromonu, husi Loro, husi Tahibulu, maka itu. Dan yang tidak. Sebagai gubernur, pengikut dia punya partai. baik di Indonesia maupun di Indonesia. Tolong pemerintah membantu kami, karena kami ini yang jelas. sedang live. Ya? Kami sedang live. Oh.